Комеди «Ревизор» ирон театры репертуары уыди 2005 азы. Уӕд спектакль сӕвӕрдта Уӕрӕсейы сгуыхт артист Сабанты Тамерлан. Хлестаковы роль дзы ахъазыд Уалыты Гиви. Уый уыди йӕ фыццаг куыст, ЦИПУ-йы ма аивӕдты факультеты куы ахуыр кодта, уӕд. Ныр та у спектаклы режиссер. Абон у нӕ студийы уазӕг Гиви, дӕ изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон ӕмӕ нӕм студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Дӕ хорзӕхӕй радзур ма нын, куыд цӕттӕ кӕнут уӕхи премьерӕмӕ? Цалынмӕ цалынмӕ премьерӕйы тыххӕй райдайӕм дзурын, мӕ фӕнды зӕгъын ӕппӕт Ирыстоны, стӕй Уӕрӕсейы чи нӕм кӕса, уыдон абоны бӕрӕгбоны хорзӕх цӕуӕд. Хъыгагӕн, знон арвыстам, нӕ цурӕй ацыдис нӕ хистӕртӕ хуыздӕртӕй иу, Стӕты Лактемыр ӕмӕ рухсаг уӕд Лактемыр. Ацы бӕрӕгбон ӕххӕст нӕу, уымӕн ӕмӕ ахӕм хистӕртӕ дӕ цурӕй куы ацӕуой, уӕд зын у, зын у бӕрӕгбоныл дзурын. Стӕй ма абон ме мбӕлттӕ, ме мгӕрттӕ бирӕтӕ хӕрзиуджытӕ сын радтой ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, хӕрзиуджыты аргъ куыд уой, хӕрзиуджытӕ уый гӕххӕтт йеддӕмӕ ницы у, фӕлӕ зӕрдӕйӕн ӕхсызгон у ӕмӕ сын Хуыцау сӕдӕ фыццӕгтӕ фӕкӕнӕд сӕ хӕрзиуджытӕ. Тынг ӕхсызгон мын уыди абон ме мбӕлтты, ме мгӕртты, чидӕриддӕр райста, уыдонӕн. Премьерӕйы тыххӕй та ныртӕккӕ уырдгӕй рацыдтӕн кӕронмӕ дыккаг акт конд нӕ фестӕм, 20 минутмӕ ӕвӕццӕгӕн баззади, афтӕмӕй ардӕм лыгътӕн. Кусӕм ыл. Ревизор кӕддӕриддӕр хъӕугӕ классикӕ у. Цыфӕнды театры, театры, театрӕн йӕ, йӕ тых базонын дӕ куы фӕнда, мӕ йӕ уӕз базонын дӕ куы фӕнда, дӕ хъуамӕ базонай цы репертуар дзы и. Мӕ дзы иугӕр ревизор ис, иугӕр дзы Гамлет ис, мӕ дзы Отелло ис, уӕд ӕй зон, уыцы театр ис тыхджын актертӕ, уыцы театр ис тыхджын режиссертӕ, уыцы театрӕн ис фидӕн. Ӕмӕ ревизормӕ дӕр уымӕн бавнӕлдтам. Ир спектакль ӕвӕргӕйӕ исты зындзинӕдтыл сӕмбӕлдыстут? Ну, ревизормӕ куы бавналай, уӕд уый зындзинад у. Ревизор фыццаджыдӕр мӕнӕн зындзинад цӕмӕй уыди, уымӕн мӕхӕдӕг хъазыдтӕн. Ревизормӕ алы ныв, алы сурӕт сӕ хъӕлӕстӕ сын хъусгӕ кодтон, кӕйтимӕ хъазыдтӕн, уыдонмӕ мын зын уый уыди, уымӕн ӕмӕ бынтон ӕндӕр мӕ хъуыди агурын. Ома, цы фӕндагыл рацыдтӕн, уыцы фӕндаг хъуамӕ ферох кӕнай ӕмӕ ӕндӕр фӕндаг ссарай. Эре зоныс, мӕнӕ ацы фӕндагыл куы ацӕуа Диомина, фӕлӕ ацы фӕндаг хъӕуы фехалын ӕмӕ ӕндӕр фӕндаг скӕнын. Объездной. Ой дзы уыди зын. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ссардтам ӕм ӕндӕр фӕндаг. Классикӕ уымӕн классикӕ у ӕмӕ йӕм бирӕ фӕндӕгтӕ и. Абоны цардыл дзуры ӕмӕ абоны цард куы мбарай, абоны цардӕн йӕ тӕф куы зонай ӕмӕ абоны цардӕн йӕ хъӕндзинӕдтӕ куы уынай, нӕ йӕ хорздзинӕдтӕ, йӕ хъӕндзинӕдтӕ, уӕд классикӕ сӕвӕрын уӕлдайдӕр та ревизор зын нӕу. Ды дӕхӕдӕг хъазыдтӕ сӕйраг роль, ныр та дӕ спектаклӕн йӕ режиссермӕ цы у зындӕр? Нӕй афтӕ зӕгъӕн, цы у зындӕр. Мӕнӕ хӕстӕ дзы ис, хӕс дзы ис алыхуызон. Актер хъуыды кӕны ӕрмӕстдӕр йӕ ролыл. Мӕнӕ мӕ роль скӕнон. Режиссер та хъуыды кӕны ансамблыл, хъуыды кӕны йӕ хъуыдыйыл, цы хъуыды мӕ фӕнды зӕгъын ацы спектаклы. Режиссерӕн йӕ хӕстӕ фылдӕр сты. Мӕ цалынмӕ дӕхӕдӕг уыцы фӕндагыл не слӕууай мӕ режиссеры куыст нӕ райдайа, кӕд мӕ нӕ бамбардзынӕ. Мӕнмӕ афтӕ касти, мӕ актерӕй зындӕр куыст нӕй, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ. Режиссерӕн, стӕй ма режиссерӕн йӕ мӕй мӕрдӕг, дыууӕ мӕйы йын и, уӕдта, куыд фӕзӕгъынц, уӕдта хъӕугӕ адӕймаг. Стут спектакль рацыди, дыууӕ, ӕртӕ хатты равдыстой, уӕд режиссер зонгӕ дӕр ӕй ничиуал фӕкӕны. Чи йӕ сӕвӕрдта, кӕй у? Ир ансамблы актерты ахастдзинӕдтӕ цавӕртӕ сты? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ацы спектаклӕн рауади тынг хъӕрмуд спектакль. Тынг мӕ фӕнди, цӕмӕй мын ма бафӕллайой актертӕ, уымӕн ӕмӕ ацы пьесӕйыл импровизаци хъуамӕ баззайа. Ацы пьесӕ у анекдот. Пушкин кӕддӕр радзырдта Гоголӕн, Гоголь нӕ фыста ӕнӕмӕлгӕ комеди. Ӕмӕ анекдот дзургӕ хъуамӕ адӕймаг фӕллайгӕ ма кӕна, чи хъусы, уый дӕр ӕмӕ чи дзуры, уый дӕр. Ӕмӕ мӕ уыцы атмосферӕ фӕндис кӕнын, цӕмӕй актертӕ ма бафӕллайой, цӕмӕй худгӕ, хъазгӕйӕ ӕрбахӕццӕ уӕм райсомы бонмӕ. Ӕмӕ нын нырма абон бантысти, абон дӕр нӕм алкӕмӕ дӕр. Хорз, хорз зӕрдӕйы ахаст уыд. Интервьюмӕ мӕхи куы цӕттӕ кодтон, уӕд загътон, ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ бафӕрсон, сӕйраг роль чи хъазы, уымӕн амоныс куыд режиссер, ӕви ахӕм роль дӕхӕдӕг кӕй ахъазыдтӕ, афтӕ баргӕйӕ? Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынтон дзы дӕ бон фезмӕ аирвӕзын не суыдзӕн. Нӕ Хлестаковӕй кӕй кодтон, уымӕй бынтон дӕ бон аирвӕзын не суыдзӕн, уымӕн ӕмӕ уый алы адӕймагӕн, алы актерӕн уыцы фӕлгонцмӕ чи бавнала, уый куыд не зӕгъон, уый мӕнӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонты демӕ баззайы. Мӕ мӕ фӕндыди, цӕмӕй йӕ буар куыд у, йӕ миддуне куыд у, йӕ сӕры зондахаст куыд у Димӕйӕн, йӕ афтӕ йемӕ кусын. Нӕ мӕ фӕнди, цӕмӕй мӕ пластикӕ радтон, нӕ мӕ фӕнди, цӕмӕй мӕ мӕхи диктатурӕйӕн скӕнон, уымӕн ӕмӕ ӕз ма иу хатт дӕр зӕгъын, Хлестаков ис дзы иу кӕм фӕрӕдийынц режиссертӕ, уый саразынц дзы комбинатор, ома сайгӕ кӕны. Хлестаков иунӕг ран дӕр нӕ фӕсайдта. Хлестаков дзырдта рӕстытӕ, фӕлӕ йӕм чи хъуыста, уыдонӕй куыддӕриддӕр сӕ фӕндыди, афтӕ райстой. Мӕ фӕнд Димӕимӕ дӕр афтӕ ныхас кодтам. Дима, ды дзурыс рӕстытӕ, хца дӕм нӕй, цӕгӕйдӕр дӕм нӕй хца. Бетъырбухы вӕййыс, цӕгӕйдӕр вӕййыс Бетъырбухы. Мӕ уыдон цы хъуыды кӕнынц, уыдон уыдоны бар уадз. Ды рӕстытӕ дзур, ӕмӕ уый мӕнӕ двоечник куыд вӕййы скъоламӕ ӕрбацыди, зӕгъгӕ, нӕ, мӕ йӕ урок нӕ зоны, ӕмӕ йӕ искуыдты скӕнын хъӕуы, цӕмӕй два ма райса. Хлестаков дӕр ахӕм. Сывӕллон у. Нырма сывӕллон. Гиви, Майер, мӕнӕ куыд хъазынц актертӕ, уый дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Ныртӕккӕ мӕнмӕ онысӕй куыд уӕгъд дӕн, уый, куыд ӕнцон мын у. Ӕртӕккӕ рацыдтӕн прогонӕй. Мӕ йӕ бамбӕрстон, цӕмӕй райсом спектакль уыдзӕн. Уымӕн ӕмӕ актертӕ цыдӕр куыд не зӕгъон, ӕрцахстой мӕнӕ уыцы уӕлдӕф ӕрцахстой мӕ мӕнӕ бахызтысты сӕ рольмӕ. Мӕнӕ денджызы денджызы науыл науыл куы цӕуай ӕмӕ дымгӕ куы рцахсай нӕ нау цӕуы мӕ цӕуы. Афтӕ ӕрцахстой, абонӕй бамбӕрстон. Ома разыйӕ дӕ разы дӕн. Ерман, радзур, ирон театры цы цӕттӕ кӕндзыстут ацы аз, ногӕй цы бавдисдзыстут, уый ма нын ма басусӕг кӕн. Куыд ӕй загътай, афтӕ райсом уыдзӕнис премьера «Ревизор». Стут куыддӕр мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, къуырисӕрӕй Мерденты Марат бавналдзӕнис Антони Клеопатрамӕ, Шекспиры уацмысмӕ, пьесӕмӕ. Уый хъуамӕ уый хъуамӕ раттӕм мах июлы мӕй, ӕмӕ йӕ октябры та, ӕвӕццӕгӕн, октябры та, ӕвӕццӕгӕн, уыдзӕнис премьерӕ. Что уый фӕстӕ дӕр ма нӕм ис режиссер, кӕцымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕвзӕр лӕппутӕ Рейкунийы пьесӕмӕ гӕсгӕ. Уый дӕр хъавынц хъавӕм вӕрынмӕ. Ӕмӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, уӕвгӕ уый нӕма нӕ зӕгъдзынӕн. Ног сезон нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы стыр пьесӕ Ричард Третий. Ричард Ӕртыккаг. Ӕмӕ йӕм ирон театр цӕттӕ кӕндзӕн йӕхи. Афтӕ уал стӕй ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ фарӕстӕм маймӕ аивады разамонӕг куыд загъта, театры разамонӕг куыд загъта, афтӕмӕй фарӕстӕм мӕймӕ та цӕттӕ кӕндзыстӕм Мады фарн. Ну, в общем, куыст цӕудзӕн. Абон у бӕрӕгбон. Нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Нӕ телеуынадӕн мӕ цӕст кӕсытӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад. Уымӕн ӕмӕ цард афтӕ гыццыл у, цард афтӕ гыццыл у, ӕмӕ абон кӕимӕдӕр лӕууыс, абон кӕимӕдӕр ныхас кӕныс ӕмӕ уый афтӕ рабӕрӕг и ме райсом нал уыныс. Мӕнӕ ӕрдӕбон кӕй тыххӕй загътой нӕ хистӕры тыххӕй, дыууӕ бон размӕ не къух адӕймаг райста, стӕй нал федтай. Мӕ, мӕ фӕнды зӕгъын, кӕрӕдзийӕн фылдӕр аргъ кӕнӕм, кӕрӕдзи фылдӕр уарзӕм. Цард Цард у фын. Мӕ кӕд райхъал уыдзӕн, бӕрӕг нӕй. Бузныг, Гиви, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Мах нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ нырма уал реклама.